Bak pasan kabake Mak Kimis, bak pasan kabake tukang saluang. Tolong raunan saluang tu agak sabelok, ka lidah bana danau Sikalang. Lanjut. Dari pangecekan langsuang dipapanjang. Saketek pasan dari pangecekan. Lai ado nan jando di siko? Kalau ado, bialah awak mambawa pulang. Bialah ka ampek-ampek nyo jando, awak bawa pulang. Lanjut. Sabanta dulu. Pasan dari Mak Kimis, sasudah nan iko naiak, takam dek cucu atuk dari tangah agak sanabu. Sabalun ditikam, lah mamana dahulu tagak kartu kutiap, dak cimel lai. Jikok nan marando, bakicau tanyokan, kami barampek lai berai pulo. Cimel, tikam sanabu. Sabanta dulu dari Bang Icel. Dari Bang Icel, tolong balian kaset dia boli ya. Sampai tu. Iyolah, sabana satiok pangeran awak dayang ini, janiah padi rongkok nan silungkuih nan dicari. Kini putra sadonyo bengkok balai panjang saketek dibari bacacah, banyak dibari baupuak. Diagiah pulo kandak dari alang babega basato rombongan, pagulo dari jaro gandang, bakandak lagu Titip Cinta. Di lagu nan iko tikam dek Ijun dahulu, sampai bana ka gunjainyo, nan tukang sadok, nan sato urang lain. Marmut aja. Marmut, marmut aja. Marmut. Marmut. Marmut namo. Habis sudah dah. Titip lah, Dek Mut. Kutitipkan kepadamu, dia yang paling kusayang. Tinggi nah. Ulang baliak dari Tanjuang Parulak, masuak ka Pasan. Ulang baliak di nan badendang sabanta ko, masuak aia talingo kami. Ulang baliak. Barikan dari jalur gandang, alang babega jo mapatuko. Sadang mancaliak awak lai sayang, ulun kok dapek mamakainyo. Saketek pasan dari Pak Guru, tika pulo dek urang Talawi ko agak sanabu, sabab kan alai dak sikit-sikit desah nan naiak urang Talawi sanabu. Lanjut. Ela, Ela. Oi dek Pak Guru, bialah denai barendang juo. Jo Putra Marapi mandapek awak nan ratu, surang nan indak, ondeh bana lamo. Saujung rambuik, saujung kuku, jangan pernah. Dari Putra Marapi basato rombongan, dipapanjang lagu nan iko, sabana rancak ukuaknyo ibu dosen kini. Kita sanang dulu. Saujung rambuik, saujung kuku, jangan pernah kau sakiti dirinya. bersamanya. Pasan dari panguso, sasudah nan iko naiak, tikam dek nan babaju lipis, baa pulo bunyi kukuaknyo. Lanjut. Tabaju sabu lah, Pak.